Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Аван-и? Ҫӗнӗ эрнене, ҫӗнӗ куна тата ҫӗнӗ ире пӗрле кӗтсе илме хатӗр-и? Хатӗр тата хавас пуласса тем пекех шанса ир пулсан кӑларӑма пуҫлатӑп эпӗ, ертсе пыраканӗ Мария Самделова. Сире те манпа пӗрле ҫитес вӑхӑта ирттерме йыхравлатӑп. Пӗрле ире пуҫласассӑн вӑл пирӗн аван, тухӑҫлӑ, иртмесӗр пултараймӗ. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа чӗререн пурне те саламлатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантра ыйхӑ чӑптисем вырӑн ӑшӗнче выртаҫҫӗ пулсассӑн, сире самантрах вӑранса ура ҫине тӑрса ҫӗнӗ куна лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илме йыхравлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн 7 сехет ҫитрӗ. Апла пулсассӑн пирӗн тӗнчене илем кӳме васкамалла, ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме ӑнтӑлмалла. Ҫапла вӗт? Ҫапла пултӑрччӗ сирӗншӗн те. Ҫак кунӗ те, эрни те лайӑх та тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Чӗререн сунатӑп пит ҫинчи йӑлтӑр кулӑ, чӗререн сунатӑп хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм. Енчен те кам та кам лайӑх мар, начар, сӳрӗк кӑмӑлпа вӑранчӗ пулсассӑн, эпӗ сӑмах паратӑп. Ҫак кӑларӑмра сирӗн кӑмӑла ҫӗклӗпӗр. Сӑмахран, ҫемье пайташӗсем пӗр-пӗрин ҫине аван пӑхӑр. Енчен те камӑн та камӑн кӑмӑлӗ начар пулсассӑн, эсир Чӑваш наци телекуравӗнче, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте сетьри социаллӑ ушкӑнӗнчи юлашки ҫыру айне хӗрӳллӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсене ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ҫак ӑшӑ саламсене вӑхӑт иртсессӗн ир пулсан кӑларӑмра сире юратнӑ та хаклӑ ҫынсем илтсессӗн йӑл кулмасӑр пултараймӗҫ. Урӑхла пулма та пултараймасть. Ҫапла вӗт. Тата эпӗ сӑнатӑп яланах, кирек епле кӑмӑлпа вӑранатӑн пулсассӑн та ирхи юрӑ кӑмӑла ҫӗклет, йӑл кулма хистет, тӗрлӗ хускану туса ҫӗнӗ кун патне васкама йыхравлать. Апла пулсассӑн эпир те хамӑр кӑмӑла тата пӗр шай ҫӗклер-ха ҫӳлелле. Илемлӗ юрӑ эфирта. Эс каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн туппи, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫал тӗсӗпе пӗрле. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар тесе юрларӗ илӗртӳллӗ Денис Антипов. Чӑнласах та, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, ӑна ытларах хӗм парса хӗртме, ҫунтарма, савӑнтарма пултармалла пирӗн пурин те. Сирӗн паянхи кун ҫӑлтӑрӗ ҫутаттӑр, вӑл ӑнӑҫу патне илсе пытӑр тесе калас килет манӑн сире. Ҫӗнӗ кун. Тӗлӗнмелле асамлӑ саман-ҫке. Пирӗн пӗр кун 24 сехетрен тӑрать ҫапла вӗт. Пӗр талӑка эпир 24 сехетпе виҫетпӗр. Ҫак 24 сехет вӑл тепӗр енчен танлаштаратӑп та тинӗсре пыракан кимӗ пекех туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн пӗр кунта ҫыннӑн ҫав тери вӑйлӑ хӑватлӑ план пулмалла. Енчен те вӑл пӗр-пӗр кимӗне иштермелли хысакне ӗҫлеттермест пулсассӑн, кун сирӗн тухӑҫлӑ пулаймӗ нимӗнле те. Ҫавӑнпа та сирӗн киммин пӗтӗм хысакӗ ӗҫлетӗр. Сирӗн план тулли пултӑр, пурте-пурте пурнӑҫа кӗтӗр тесе пӗлтерес килет манӑн. Тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ, тусӑмӑрсем, эпир ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртеетпӗр. Ырӑ ӗҫсем туса пысӑк ҫитӗнӳ патне пыма пултаратпӑр. Енчен те ҫын ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнма пултаратпӑр пулсассӑн, ҫынна ырӑ тӑватпӑр пулсассӑн, ӑна пулӑшатпӑр пулсассӑн. Ҫакна манса каяс марччӗ, ырӑпа кашни ҫӗнӗ куна кӗтсе илесчӗ. Ырӑпа кашни ҫӗнӗ куна ҫирӗппӗн ура утасчӗ. Ҫапла пултӑрччӗ те. Унсӑр пуҫне тата аслӑ, ӑслӑ, паллӑ ҫынсен сӗнӗвӗсене те тӗпе хурасчӗ. Сӑмахран, кашни ир, ир пулсан кӑларӑмра ҫӑлтӑрсем хӑйсен ҫулӗпе пырса ырӑлӑх тӗнчине йыхравлаҫҫӗ. Халӗ те вӗсен шухӑшӗпе паллашар-ха. Такайсем пӗр япаларан пӑрӑнса теприне тума тытӑнма ан хӑрӑр. Ҫакӑ сире савӑнӑҫ ҫеҫ кӳрӗ. Паянхи кун тата хӑш-пӗр япаласем ҫине алӑ сулас кӑмӑл пысӑк. Ӗҫре такайсен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлес пулать. Вӑкӑрсем. Тахҫанах тумалли ӗҫе вӑкӑрсем пӗр кун хушшинчех туса пӗтерме пултараҫҫӗ. Паянхи кун эсир ҫӗнӗ япала илес кӑмӑлпа пысӑк укҫа тӑкаклама пултаратӑр. Анчах та ҫӑлтӑрсем сире укҫапа асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсене паянхи кун ҫӑмӑлттайланма хушмаҫҫӗ. Йӗкӗрешсем. Паянхи кун пач палламан ҫын сире хӑвӑра пурнӑҫра ытларах хисеплемелли пирки асӑрхаттарӗ. Кам та пулин паянхи кун сиртен пулӑшу ыйтать пулсассӑн хирӗҫлемелле мар. Ҫӑлтӑрсем ҫак кун йӗкӗрешсене пысӑк япаласем туянма сӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен илнӗ япала чуна килентермӗ. Раксемшӗн паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Сирӗншӗн паянхи кун асра юлӗ. Мӗншӗн тесен ҫӑлтӑрсем паянхи кун раксене ӑнӑҫлӑ тӗлӗнтермӗшсемпе савӑнтарма пултарассине систереҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫе пӗр кун хушшинче туса пӗтерес килсессӗн те ан васкӑр. Ытлашши васкани тата тарӑхни ырри патне илсе ҫитермӗ. Кирлӗ ӗҫсене васкамасӑр пурнӑҫласан лайӑхрах пулӗ теҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Арӑслансем, паянхи кун сирӗн чи пысӑк ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме чӑн та ӑнӑҫлӑ кун. Пӗчӗк кӑлтӑксене пула хӑвӑрӑн кӑмӑла ан хуҫӑр. Арӑслансем, эсир паянхи кун камран та пулин кӗтнӗ пулӑшӑва кӗтсе илеймесен пӗрре те ан кулянӑр. Хӗрсем. Паянхи кун хӗрсем ҫӑмӑллӑн кашни пӗчӗк япалашӑн савӑнма пултараҫҫӗ. Паянхи кун сирӗн чи пысӑк тӗллев вӑл ыранччен чипер пурӑнса ҫитесси. Ҫӑлтӑрсем паянхи кун хӗрсене шӑпаран парне кӗтсе ларма хушмаҫҫӗ. Тарасасен аллинче паянхи кун тӗрлӗ тӗслӗ карандашсен пуххи. Ҫавӑнпа та сирӗн кун еплерех иртесси хӑвӑртан килет теҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Чуна ҫывӑх мар ӗҫсене паян тарасасем йывӑррӑн пурнӑҫлӗҫ. Ӑнӑҫсӑр шуте пула кӑмӑллӑ мар саманта ҫакланма пултаратӑр. Скорпионсем. Хурлӑхлӑ кӑмӑла ҫӗклес тесен паянхи кун скорпионсен хӑйсен юратнӑ кӗввине хыттӑн ярса итлемелле. Ӗҫ шыракансем валли кӑларнӑ пӗлтерӳ хучӗсене алла илсе вулӑр. Ҫӑлтӑрсем паян сире хӑвӑр кӑмӑла хӑвӑр тӑвасса систереҫҫӗ. Паянхи кун ухӑҫӑсен пӗр-пӗр уяв йӗркелес кӑмӑл пысӑк. Эсир хатӗрленӗ уява пурте чылай вӑхӑт асра тытӗҫ. Хӑвӑр умма тӗрлӗ тӗллевсем лартса ан асапланӑр. Унсӑрӑнах кун питӗ кӑмӑллӑ иртӗ. Эсир паян ачалӑхри кунсене аса илсе салхуланма пултаратӑр. Тукачакисене паянхи кун ҫӑлтӑрсем лотерея билечӗ илме сӗнеҫҫӗ. Ҫынсенчен кивҫен нимӗн те ыйтмасан кун чиперех иртессе шантараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тукачакисем айӑплӑ ҫынсене шырама ан та хӑтланӑр. Хӑвӑр ҫине яваплӑх илме хатӗр пулӑр, теҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Юлашки вӑхӑтра шывтӑкансен юратнӑ ҫынпа хутшӑнусем пӗр тикӗс пулман пулсассӑн паянтан вӗсем йӗркене кӗрӗҫ. Сирӗн унчченех панӑ сӑмаха аса илмелли чи ӑнӑҫлӑ кун. Пуҫа ӑслӑ шухӑш килсен хут ҫине ҫырса хурсан аван пулмалла теҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Пулӑсемшӗн паян парне илмелли чи ӑнӑҫлӑ кун. Аманас мар тесессӗн спорт вӑййисем вылянӑ чухне паян пулӑсен тимлӗ пулмалла. Чӑнлӑха стакан тӗпӗнче ан шырӑр, пурнӑҫ вӗҫне ҫитме ан васкӑр теҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Аса илтерме тивӗҫ. Паян пирӗн юпа уйӑхӗн 7-мӗшӗ. Тунтикун мӗнлерех паллӑ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать-ши ҫак кун, эпир сирӗнпе халех пӗлӗпӗр. Паян тӗнчери мӗнпур архитектор хӑйӗн професси уявне паллӑ тӑвать. Йышӑннӑ тӑрӑх уява юпа уйӑхӗн пӗрремӗш тунтикунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Мӗн тери кӑсӑклӑ, хӑйне евӗрлӗ професси архитекторсен ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене чӗререн саламлатпӑр. Чун суйланӑ ӗҫ сире малашне те киленӳ кӳтӗрччӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун юпа уйӑхӗн 7-мӗшӗнче тухтӑрсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шур халатлӑ тухтӑрсем, шанатӑп, пӗлетӗп, эсир халӗ сенкер экран умӗнче юратнӑ ӗҫе ҫул тытма васкатӑр. Эпир сире хӗрӳллӗн чӗререн тав тӑватпӑр. Тайма пуҫ эсир пурришӗн, пирӗн сывлӑха юсаса тӑнишӗн. Эпир чӑнласах та сире пуҫ тайсах тав тӑватпӑр. Эпир сирӗн ырӑмра, умӑрта ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ тесе шутлатӑп. Тайма пуҫ шур халатлӑ тухтӑрсене. Тайма пуҫ. Ҫак профессине алла илме питӗ йывӑр пулсассӑн та шкул ачисем кӗҫӗн класранпах ума лартнӑ тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе аслӑ пӗлӳ ҫуртне лексессӗн те тӑрӑшсах вӗренеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн сире тепӗр хутчен тав. Малаллах каятпӑр. Ҫавӑн пекех ҫулсерен юпа уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин штаб уйрӑмӗсене йӗркеленӗ кун шутланать. Эпир вара малаллах каятпӑр. Паянхи кун пирӗн пурнӑҫ кун-ҫул историйӗнче тарӑн паллӑ йӗр тӑвакан ҫынсем ҫут тӗнчене килнине те палӑртса хӑварма тивӗҫ. Шӑпах та паян хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне Раҫҫей патшалӑх тата политика деятелӗ, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин паллӑ тӑвать. Вӑл паян 67 ҫул тултарать. Саламлатпӑр, чӗререн малаллах каятпӑр. 1905 ҫулта паянхи кун юпа уйӑхӗн 7-мӗшӗнче чӑваш сӑвӑҫи, тӑлмачӗ Андрей Петокки кун ҫути курнӑ. Паянхи кун ҫакӑн пек пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать ыттисенчен. Паянхи куна сирӗн савӑк, лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ирттермелле пултӑрччӗ. Вӑхӑт иртсессӗн ӑшӑ саламсем патне куҫӑпӑр. Халӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине йыхравлатӑп. Ҫурхи ӑшӑ каҫсенче тӗл пулаттӑмӑр санпа. Тӑван шуҫӑм киличчен калаҫаттӑмӑр савса. Юратса ҫӳреттӗмӗр, пӗр-пӗрне хӳтӗлеттӗмӗр. Кӗркуннесем ҫитсессӗн туйрӑмӑр теттӗмӗр. Майнем-ши сана? Адюков пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑмра савӑнтаракан, ташлаттаракан, авкаланса хуҫкаланма хистекен илемлӗ юрӑпа. Савӑнакансем ир пулсан кӑларӑмран ӑшӑ саламсен йышӑнакансем те халӗ авкаланса хуҫкалансах ташлӗҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗпелте ҫав тери нумай ӑшӑ саламлӑ ҫыру. Тав тӑвас килет ҫакӑн пек хастар, ир-ирех тӑракан телекуравҫӑсене. Вӗсем хӑйсен чун ӑшшине ир пулсан кӑларӑма валли те ҫитереҫҫӗ. Маттурсем тесе калас килет. Ӑшӑ саламсем патне куҫатпӑр. Чи пӗрремӗш ӑшӑ салама вара хамӑр ӗҫтеш патне вӗҫтерес килет. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче, уйрӑммӑнах Чӑваш наци телекуравӗнче тӑрӑшакан сасӑ режиссерӗ Олег Иванов паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Олег Иванов Тӑвай каччи. Тӑвайсем те пирӗн ир пулсан кӑларӑма кӑмӑл тусах пӑхаҫҫӗ, кураҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та, Олег, саламлатпӑр сана ҫуралнӑ кун ячӗпе. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче санӑн тата нумай-нумай ҫул хушши тӑрӑшса ӗҫлемелле пултӑрччӗ. Хаклатпӑр, хисеплетпӗр, юрататпӑр. Ҫак ӑшӑ салам ҫумне мӗнпур ӗҫтеш хутшӑнать. Халӗ вара ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑна килнӗ ҫырусемпе паллаштаратӑп. Анастасия Александровна ҫапларах вӑрӑм ҫыру ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр, Маша. Эпир хамӑн юратнӑ маман мӑнаккана Шӑмӑршӑ районӗнчи Чури Тури Чаткасра пурӑнакан Воробьева Ольга Георгиевнӑна саламласшӑн. Ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, юрату, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр. Ҫӳрес ҫулу сан яланах такӑр пултӑр. Хастарлӑху сан нихӑҫан та ан чактӑр. Кӑмӑлу чи ӑшӑ та ырӑ пултӑр. Эпир сана юрататпӑр тата ытам тулли телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем Брусовсен ҫемйи тенӗ. Надежда Маслова вара ҫакӑн пек ҫыру илсе ҫитернӗ. Ырӑ кун пултӑр, Мария. Эпир паянхи ӑшӑ салама Патӑрьел районӗнчи Еншик ялне ҫитересшӗн. Пирӗн чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑр, анне, асанне, кукамай Матвеева Александра Семенова паянхи кун 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗн пӗртен-пӗр, юратнӑран та юратнӑ чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Сана чунтан чӗререн 70 ҫулхи юбилей ячӗпе ырӑ та ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ пурнӑҫ сунатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Юратнӑ аннемӗр, асанне, кукамай. Эпир санпа мухтаннине, санӑн ҫирӗп сывлӑхушӑн, ҫӳлти Турра куллен кӗлтунине ан мансам. Пурӑнсам, савӑнсам, ҫӗнӗ кун ҫутине курнипе йӑл кулсам. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем виҫӗ кӗрӳшӗ, ывӑлӗпеле кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ тенӗ. Саламлатпӑр. Татьяна Паксеева ҫырса янӑ ҫыру патне куҫатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Эпир хамӑр тӑванӑмӑра Ҫӗмӗрле районӗнчи Мулкачкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Шупашкар хулинче пурӑнакан Галина Ивановна Михайлована 63 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр, мӗнпур ыррине сунатпӑр. Саламлаканӗсем Мулкачкасси ялӗнчи Афанасьева Любовь, Паксеевсен ҫемйи тата Мускавра пурӑнакан Каркуховсен ҫемйи телейлӗ пул тенӗ. Тавтапуҫ тенӗ. Тав сӑмахӗ сире Ирина Юнкерова ҫырса янӑ ҫырупа паллаштаратӑп. Ыр сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр, Мария. Эпир паян Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Павлова Ирина Николаевнӑна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх, пурлӑх, сывлӑх ҫеҫ пултӑр пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче. Пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла пултӑрччӗ санӑн. Саламлаканӗсем племянница Ирина тата мӗнпур тӑванӗсем тенӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр. Ытларах та ытларах ӑшӑ саламсем килеҫҫӗ. Ир пулсан кӑларӑма ҫак саламсене вӗҫтерме питех те кӑмӑллӑ. Саламсене юрӑпа ҫирӗплететпӗр. Калаҫ манапа, савни, калаҫ, санӑн чуна уҫӑ сама килет. Ҫак уйӑхлӑ та ҫутӑ каҫ пӗр сана ҫеҫ савассӑма килет. Ханлана мана савни. Тӑлаҫҫӗ. Калаҫ манапа, савни, калаҫ, сан сассуна чӗремҫӗм итлет. Ҫак ҫӑлтӑрлӑ та тутлӑ каҫ ман ытамра телей ҫеҫ кӗтет. Хӑналана мана, савни, хӑналана, пӗр санпа ҫеҫ пурӑнас килет. Пуш-пушӑ сана сӑрӑ ҫуртӑм, мана кантӑк ҫути сана ҫеҫ чӗнет. Алӑсем сана ҫеҫ астӑваҫҫӗ. Алӑсем пӗр саншӑн тунсӑхлаҫҫӗ. Алӑсем сана ҫеҫ ыталаҫҫӗ. Ачашлаҫҫӗ, астӑваҫҫӗ. Калаҫ манапа, савни, калаҫ, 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 калаҫ манапа, савни, калаҫ. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑма эпир сирӗнпе малаллах тӑсатпӑр. Вӑхӑт ҫитрӗ хамӑрӑн ӑшӑ тӗпелти хӑнапа паллаштармашкӑн. Паян пирӗн патра Чӑваш кӗнеке издательствин ача-пӑча литературин редакторӗ Ольга Леонидовна Федорова. Ольга Леонидовна, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир пурне те, тавах Маша хӑнана чӗннӗшӗн. Питӗ кӑмӑллӑ. Ирхи кӑмӑл сирӗн еплерех? Паян тата ҫӗкленӳллӗрех. Ҫакӑ телевидение килессине пӗлтӗм те хӑпартланса кайрӑм. Хамӑн чи-чи юратнӑ ӗҫри пӗтӗм кӗнекесене пуҫтарса килес килчӗ. Анчах та пурте кӗмерӗҫ. Ҫапла. Хутаҫа. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир сӑнарӑр пулӗ-ха, чӑнласах та пирӗн сӗтел питӗ тулли. Пирӗн сӗтел ҫинче вӗр ҫӗнӗ хуплашкаллӑ кӗнекесем. Ольга Леонидовна пирки калас пулсассӑн, вӑл ахаль редактор анчах мар. Вӑл хӑй те ҫыравҫӑ, вӑл хӑй те кӗнекесем кӑларать. Акӑ, сӑмахран, манӑн умра вӗр ҫӗнӗ кӗнеке. Ольга Леонидовна, эпӗ пӗлетӗп, эсир пирӗн телекуравҫӑсене валли те ятарлӑ парне илсе килнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак парнене мӗнле майпа пирӗн телекуравҫӑсем ҫӗнсе илме пултараҫҫӗ-ши? Тӳрех палӑртса хӑварар-ха, ун хыҫҫӑн вара сирӗн юратнӑ ӗҫ пирки калаҫӑпӑр. Тавах, Маша. Чӑнах та, кӑҫал пӗлтӗр ман хамӑн кӗнеке уйрӑмӑн пичетленсе тухрӗ. Унта ҫамрӑксем пирки калавсемпе повеҫсем кӗнӗ. Тӗп сӑнарсем паянхи ҫамрӑксем. Ӳкерчӗкӗ хӑйне май. Унта пӗр-пӗр сюжет илсе паман, пӗтӗмӗшле илсе панӑ. Ҫапах та ман телекуравҫӑсене кӑсӑклантарас тесе пӗр пӗчӗк ыйту хатӗрлерӗм. Ҫак хуплашка ҫинче, тен, чылайӑшӗ пӗлеҫҫӗ, тен, теприсем илтнӗ, мӗнле паллӑ вырӑна ӳкерсе кӑтартнӑ-ши художнике? Художникӗ питӗ пултаруллӑ пирӗн ӳнерҫӗ, Чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫлет Екатерина Васильева. Питӗ ӗнентерӳллӗ кӑтартса пама пултарчӗ. Кам палласа илчӗ ҫак вырӑна, тархасшӑн пӗлтерӗр, парнене паратпӑр. Пӗлтерме мӗнле май пулать-ши тесе пуҫ ватаҫҫӗ пулсассӑн аса илтеретӗп. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айне тусӑмӑрсем вӗҫтерӗр хӑвӑрӑн хуравӑрсене. Чи хӑвӑрт тата чи тӗрӗс ҫитекен хурав ҫак кӗнекене Ольга Леонидовнӑран тивӗҫме пултарать. Ҫапла, кӗтетпӗр хуравсем. Халӗ пирӗн телекуравҫӑсем хыпӑнса ӳксех шутлаҫҫӗ пулӗ-ха. Мӗншӗн, мӗн тесе. Тархасшӑн та эсир кӗнекене кӑшт ҫакӑн пекрех тытса ларсамӑр, телекуравҫӑсем курччӑр, тен, хӑшӗсем курса та ӗлкӗреймерӗҫ пулӗ. Халӗ хӑвӑрӑн юратнӑ ӗҫ пирки каласа кӑтартӑр-ха. Мӗнле пурӑнать Чӑваш кӗнеке издательстви? Чӑваш кӗнеке издательстви ӗҫлет, тӑрӑшать. Ҫӗнӗ кӗнекесем тӑтӑшах кӑларса тӑрать. 100 ҫул патнелле тапаланатпӑр. Ҫитес ҫул, 1920-мӗш ҫулта пирӗн 2020. Каҫар, 2020-мӗш ҫулта эпир 100 ҫул тултаратпӑр. Ҫитес вӑхӑтра чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 99 ҫул пулать Чӑваш кӗнеке издательствин. Тӗрлӗ редакци тӗрлӗ кӗнекесем хатӗрлесе кӑларать. Эп, сӑмахран, ача-пӑча литературипе ӗҫлетӗп. Унта хӑвӑрах пӗлетӗп, тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли кӗнекесем хатӗрлетпӗр. Тӳрех каласа хӑварам-ха, чи кӗҫӗннисем валли нумаях пулмасть ҫакӑн пек карточкӑсен пуххи хатӗрлесе кӑлартӑмӑр. Унта Чӑваш Енре пурӑнакан чӗрчунсем пирки эпир кӗске ӳкерчӗксем хатӗрлем тата хыҫалта кӗске информаци вуласа пӗлме пулать. Ӑна вырӑсла тата чӑвашла хатӗрлерӗмӗр. Пӗтӗмӗшле 20 ӳкерчӗк тесе каламалла. Килте пурӑнаканнисене акӑ пӗр симӗс хӗрлӗ тӗспе турӑмӑр ячӗсене. Вӑрманта тискер чӗрчунсене вара симӗс тӗспе палӑртнӑ. Ку вӑл ачасене астуса юлма лайӑхрах пултӑр, интереслӗрех пултӑр тесе ӗҫлерӗмӗр. Материала чӑвашла тата вырӑсла хатӗрленӗ. Ман шутпа питӗ кирлӗ, питӗ интереслӗ. Тата ҫав чӗрчунсен ачисене мӗнле чӑвашла-вырӑсла тӗрӗс каламаллине те пӗр пӗтӗмех кӑтартса патӑмӑр. Мӗнле кӑсӑклӑ! Килӗшессе шанатӑп. Кӗҫӗн ҫулхисем валли пирӗн илемлӗ кӗнекесем тухаҫҫӗ. Сӑмахран, ак кӑна кӑтартмасӑр май ҫук Олимпиада Кручининан кӗнеки тухрӗ кӑҫал. Чӑвашла-вырӑсла куратӑр пуль ятне чӑвашла тата вырӑсла ҫырса хатӗрленӗ. Эппин кӗнеке те пирӗн чӑвашла тата вырӑсла. Олимпиада вӑл Кручинина вӑл хӑй вырӑсла ҫырать. Унӑн сӑввисене чӑвашла чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер куҫарнӑ. Ҫут ҫанталӑкӑн илемӗпе киленетӗн ҫак кӗнекене вуланӑ май. Тӑватӑ вӑхӑта кӑтартса панӑ: ҫулла, кӗркунне, ҫуркунне тата хӗлле. Кашни хӑйне май илемлӗ. Ольга Леонидовна, ҫӗнтерӳҫӗне палӑртмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Питӗ хӑвӑрт ҫапла вӗт. Чӑнах. Александр Степанов пӗрремӗш ҫырса янӑ. Тата эпӗ пӗлетӗп, питӗ тӗрӗс тесе. Канаш районӗнчи Мокрый ялӗ ҫывӑхӗнчи чукун ҫул кӗперӗ тенӗ. Ҫапла, вӑл чӑнах та пӑхӑр-ха, кам чылайӑшӗ пырса курнӑ та пуль. Вӑл Чӑваш Республикинчи Канаш районӗнчи Мӑкӑр ялӗнче вырнаҫнӑ питӗ пысӑк та илемлӗ, ҫав вӑхӑтрах ватӑ кӗпер 100 ҫула та ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та вӑл мана хама та эп шӑпах ҫав ялта ҫуралса ӳснӗ Мӑкӑр ялӗнче. Ҫав кӗпер мана мӗн пӗчӗкренех илемӗпе, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлатчӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн хуплашкара эпна кӑтартмасӑр май ҫук пур терӗм. Тата пӗр хайлавӗнче ҫав кӗпер сӑнарӗ те тӗл пулать. Тавтапуҫ. Александр Марсович Степанов ҫӗнсе илчӗ. Кӗнекене ӑҫта пырса илме пултарӗ-ши пирӗн хисеплӗ телекуракан? Кӗнекене Александр Марсовича питӗ лайӑх паллатӑп. Эпир унпа пӗр вӑхӑталла вӗреннӗ. Салам калатӑп, тавах ҫапла хастар пулнӑшӑн. Вӑхӑт пулсассӑн Чӑваш кӗнеке издательствине пырса илсен аванччӗ. Эпир Иван Яковлевич проспектӗнче вырнаҫ 13-мӗш ҫурт, 8-мӗш хут, 820-мӗш пӳлӗм. Хаваспах кӗтетӗп. Тавтапуҫ, калас килет ҫакӑн пек хастар хутшӑннӑшӑн. Пирӗн тӗпелте аса илтерме тивӗҫ Ольга Леонидовна Федорова. Чӑваш кӗнеке издательствинчи ача-пӑча литературин редакторӗ. Ольга Леонидовна, ача-пӑча литературин редакторӗ пӗрре те ҫӑмӑл ӗҫ мар. Пуҫ, куҫ кирлӗ. Ҫак ӗҫре пуринчен ытларах хӑҫан суйларӑр ҫак ҫула, мӗншӗн шӑпах та Чӑваш кӗнеке издательствине ӗҫлеме кайма шут тытрӑр? Мӗнпе? Килӗшрӗ, мӗнпе илӗртрӗ сире ҫак ӗҫ? Ку ӗнтӗ эп палӑртса хунӑ, ҫак ӗҫпе ӗҫлетӗп тесе палӑртса хуман паллах. Эпӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш ун чухне чӑваш филологипе культура факультечӗ теттӗмӗрччӗ. Ҫав факультетра вӗреннӗ. Ун чухне пирӗн литература студийӗ ӗҫлетчӗ, ӑна Георгий Васильевич Краснов ертсе пыратчӗ. Ҫырас енӗпе пултаракан ҫамрӑксене хӑй тавра пуҫтаратчӗ вӑл. Эпӗ ӗнтӗ ачаранах Чӑваш наци лицейӗнче вӗреннӗ май мана Геронтий Лукьянович Никифоров вӗрентекен ҫак ӗҫпе ҫак ӗҫре хавхалантарса пычӗ. Ман хайлавсем Тантӑшра пичетленсе пыратчӗҫ. Вӗсен сӗнӗвӗпе малаллах ӗҫлерӗм. Ҫапах та шутлаттӑмччӗ, тен, ҫыракансем те нумай, манран пултаруллӑраххисем те нумай. Тен, ӗҫ ҫак енпе ӗҫе вырнаҫмасан та, ҫапах та пӗлӗвне ытларах илсе юлас, вӗренсе юлас теттӗмччӗ. Пӗррехинче ун чухне студент пек студентчӗ, тӑваттӑмӗш курс пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗр авторпа калаҫса карӑмӑр та, вӑл мана калать, сан, тет, чӑваш кӗнеке издательствине пырса пӑхмалла, тет, тен, сана шута илеҫҫӗ, сана хапӑл тӑваҫҫӗ. Чӑнах та пырса пӑхрӑм та эп ҫапла майпа диплом иличченех унта ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Малтан эп корректорччӗ, оператор ӗҫӗсене хӑнӑхса пыраттӑмччӗ. Диплом илсен тепӗр вӑхӑтран мана тӗрӗслесе пӑхмалла тенӗ пек пӗр ал ҫурӑ пачӗҫ. Пултарай пултараймастӑп терӗҫ. Юратса ӗҫлерӗм, тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Вӑл «Шурӑ туй кӗпи» ятпа сборник пулса пичетленсе тухрӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн мана редактора куҫарчӗҫ. Паллах, ун чухне редакторӑн тивӗҫӗсене те йӗркеллӗ пӗлсе пӗтеймен пуль. Ҫапах та питӗ вӗренес килетчӗ. Вара аслӑ вӗрентекенсенчен, аслӑ редакторсенчен кашни сӑмахне тимлесе итлеттӗмччӗ, астуса юлма тӑрӑшаттӑмччӗ, кашни сӑмахне, кашни канашне ӑша хываттӑмччӗ. Ҫакӑ та мана пурнӑҫра питӗ пулӑшса пычӗ, ӗҫре те питӗ кирлӗ пулчӗ. 99 ҫулхи Чӑваш кӗнеке издательствинче Ольга Леонидовна миҫе ҫул ӗҫлет-ха? Эпӗ унта 2002-мӗш ҫултанпа ӗҫлетӗп. 17-мӗш ҫула кармӑр-ши, тӗрӗсрех суймастӑп-ши. Ҫавах 20 ҫул патнелле кармашатӑп-ха, ҫавах та унта ҫитмен. Эпир шанатпӑр. Пӗтӗмпех пулать, вӑхӑт иртет, юратнӑ ӗҫ киленӳ кӳрсессӗн. Ҫакӑн пек илемлӗ, хуплашкаллӑ кӗнекесем тухсассӑн ӗҫлес килсе тӑрать пулӗ. Ӗҫне чӑнах та питӗ юрататӑп. Пирӗн коллектив питӗ кӑмӑллӑ. Ертӳҫӗ питӗ ӑнланакан, ертӳҫӗсем ӑнланакан, тӑрӑшакан ертӳҫӗсем пулнӑ май эпир те вӗсем хыҫҫӑн туртӑнатпӑр, тӑрӑшатпӑр, тӗрлӗ проектсем шыратпӑр, канашлатпӑр, тавлашатпӑр. Вот халь, сӑмахран, шӑпах ҫитес ҫул валли тематический план тетпӗр эпир патшалӑх пулӑшнипе, субсиди панипе кӑларакан кӗнекесен списокне хатӗрлетпӗр. Пирӗн унта чи-чи интереслисене, чи-чи кирлисене кӗртес килет. Ҫавӑнпа та кашнин хӑйӗн шухӑшӗ, пурне те итлесе тухатпӑр. Светлана Анатольевна Каликова та питӗ тимлесе, вӑл пирӗн кӑҫал тӗп директор пулса ӗҫлеме вырнаҫрӗ. Тавах, питӗ тӑрӑшать. Канашлатпӑр, сӳтсе яватпӑр, тавлашатпӑр хушӑран. Ҫапах та пирӗн тӗп тӗллев ачасем валли, хам пирки илес пулсассӑн, интереслӗ, алла тытма кӑмӑллӑ кӗнеке кӑларса хатӗрлесе ҫитересси. Вӗсемпе пӗр авторсем пире вот хӑнӑхнӑ пек хут ҫинче пичетлесе килсе параҫҫӗ те, пирӗн ҫавӑнта тӳрех редакторӑн мӗнле кӗнеке пулать, мӗнлерех хӑйне евӗрлӗхе кӑтартса пама пултарать, хӑш ӳнерҫӗ ӑнӑҫлӑрах туса пама пултарать, ҫавсене тӳрех курса пӗлсе тӑмалла. Вара кӗнеке илемлӗ те хитре пулса тухать. Енчен те редактор та пӗлмест-тӗк, мӗн тумалла ку алҫырупа, паллах, ӗҫӗ те кӑшт йывӑртарах пулать. Чӑваш кӗнеке издательствинче тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене валли кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. Эсир мӗншӗн шӑпах та ача-пӑча литературипе ӗҫлеме кӑмӑл турӑр? Эпӗ ача-пӑча литературине ӗҫлекен ӗҫтеш пек мар, хам вулакан пек те питӗ юрататӑп. Мӗншӗн тесессӗн чи кирли пирки унта ача чӗлхипе питӗ илемлӗ те чуна тыткӑнламалла ҫырса параҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра шӑпах ача-пӑча литературин редакторӗн вырӑнӗ пушанчӗ темелле пуль. Вара мана сӗнсе пӑхрӗҫ. Васпах килӗшрӗм. Чӑнах та мана киленӳ паракан, хавхалантаракан ӗҫ пек туйӑнчӗ. Ытти пирки шутламан та пирӗн илемлӗ литература редакцийӗ пур. Научно краеведени, тӑван ен историпе кӗнекесем кӑларатпӑр. Вӗсем те пурте интереслӗ, вӗсем те хӑйне май. Мана ҫак издательство, ҫак редакци чуна ҫывӑхрах. Унта виҫӗ ӳсӗм, чи кӗҫӗннисем те пур, вӑтам ҫулхисем те, аслӑрах класрисем пур. Сӑмахран, аслӑ классенче валли Елена Нарбин кӑҫал хӗл лариччен питӗ илемлӗ кӗнеке пичетленсе тухрӗ. Шухӑша яраҫҫӗ хайлавӗсем, тыткӑнлаҫҫӗ. Хушӑран тарӑхтарса яма та пултараҫҫӗ. Вот ҫапла ҫав илемлӗ кӑтартса пама пултарать Елена Петровна. Чи кӗҫӗннисем, ак вӑтам ҫулхине илес пулсассӑн, тин кӑна Геннадий Сикелӗн вӗҫекен панулмисем кӑларӑмӗ тухрӗ. Хама питӗ килӗшрӗ ҫак кӗнеке. Ҫӳхе пулин те, авторӗ хӑй Пӑва Тутарстан Республикинчен пирӗн, Элшел тӑрӑхӗнчен. Ҫав тӑрӑхри хайлавсене ӑша хывса хӑй хайлавсем хатӗрленӗ. Сӑмахӗсем те унта хӑйне евӗр чӑваш сӑмахлӑхне пуянлатма питӗ интереслӗ сӑмахсем. Туй тапмалли вырӑн тет сӑмахран. Эп ӑна хам нихҫан та илтмен. Эпӗ те илтмен. Эпӗ те илтмен. Вӑл ӑнлантарнӑ тӑрӑх унта вӗсен туй ирттермелли тӳрттерекен халӑх пӗр пӳлӗме пухать. Ҫавна туй тапмалли вырӑн теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ачасем валли мар, аслисем валли те, чӑваш чӗлхипе, чӑваш литературипе интереслекенсем валли те питӗ пуян материал пухӑннӑ пек туйӑнать мана. Апла пулсассӑн эсир ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесемпе ҫеҫ паллашмастӑр, эсир тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑмах пуххине ҫакӑн пек ҫӗнӗлӗх, ҫӗнӗ сӑмахсемпе пуянлатса пыратӑр. Паллах, эп хам ҫав чӑваш сӑмахӗсем, шел пулин те, чылайӑшӗ пирӗн кулленхи калаҫуран тухса пыраҫҫӗ. Вӗсем вара пирӗн чӑваш сӑмахӗсем питӗ илемлӗ, питӗ тӗрӗс кӑтартса параҫҫӗ шухӑша. Ҫавсене упраса хӑварас, асра тытас тесе эпир кашни кӗнекере енчен те ҫав сӑмах тӗл пулать пулсассӑн, эпир ӑна хам редактор пӗлместпӗр пулсассӑн, вӑл пирӗн айӑп. Эпир ӑна тӳрех аялта сноскӑпа кӑтартса хӑварӑпӑр. Нихҫан та ҫӗнӗлле хальхи сӑмахпа улӑштарма тӑрӑшмастпӑр. Кӗнеке пуянлӑхӗ ҫав пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Вулаччӑр, пӗлччӗр, асра тытчӑр, усӑ курччӑр вулакансем. Ҫапла пултӑр ҫӗте. Ольга Леонидовна, тепӗр хут ҫак кӗнекене тытмасӑр пултараймастӑп. Эпӗ пӗлсех тӑратӑп, ку сирӗн пӗрремӗш кӗнеке мар. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн пирки чылай илтнӗ. Ольга Леонидовна мӗн тери хӑватлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Хӑй сӑпайлӑ Маша хӑнана чӗн-ха теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑвӑр пултарулӑхпа та пирӗн телекуравҫӑсене тӗплӗнрех паллаштарса мар. Миҫемӗш кӗнеке ку сирӗн тата мӗнле-мӗнле темӑна пӑхӑнса ҫырнӑ эсир ҫак кӗнекесене? Ку ӗнтӗ ман уйрӑмах хам уйрӑммӑн тухнӑ пӗрремӗш кӗнеке тесе каламалла. Унччен эпӗ коллективлӑ сборниксенче пичетленкеленӗ Тӑван Атӑл журналта, Тантӑш хаҫатра тӑтӑшах ман хайлавсем кун ҫути курнӑ. Ытларах хам тавра тӑпӑртатса ҫӳрекен, юрату туйӑмпе хыпса ҫунакан ҫамрӑксем пирки ҫырса панӑ тесе каламалла. Ҫапах та ахаль кӑна кӑтартма тӑрӑшмастӑп. Мӗнле те пулин хамӑн шухӑша кӑшт автор мар пулсан та вот пӗр-пӗр автор шухӑшӗпе кӑтартса пама тӑрӑшатӑп. Ҫапла тусан тен тӗрӗс мар. Ҫапларах тусан тен аванрах пулчӗ тенине палӑртса хӑварма тӑрӑшатӑп. Ҫитес вӑхӑтра пӗр сӑмах май каласа хӑварас килет. Ҫамрӑксем валли тепӗр сборник пичетленсе тухать, типографинче хатӗрлеҫҫӗ ӑна. Кӗтмен юрату ятлӑ пулӗ, ятлӑ вӑл. Унта паянхи кун ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен, чӑваш литературине сухалакан ҫамрӑк пултаруллӑ ҫыравҫӑсем. Пӗтӗмпе ултӑ автор. Тӳрех асӑнса хӑварам-ха, Ольга Австрийская, ӑна пурте паллатпӑр эпир. Нина Царигина, вӑл ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫлет. Пултаруллӑ хӗрача, питӗ тӑрӑшса лайӑх ҫырать. Дмитрий Моисеев, Николай Андреев Тутарстанри каччӑ, эпӗ тата Владислав Николаев. Никама та манса хӑвармарӑм-ши? Ҫитес вӑхӑтра вулакансем патне ҫитӗм. Эпир хамӑр сайтра ҫак информацине кӑтартса пӗлтерсех тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш кӗнеке издательствин сайчӗпе те туслӑ пулӑр. Пирӗн социаллӑ сетьсенче те ҫак информаци пӗтӗмпех кун ҫути курать. Вот хӑвӑрах палӑртса хӑвартӑр, ултӑ ҫамрӑкран пухнӑ кӗнеке тухать тесе. Улттӑ сахал мар-и? Паллах, сахал. Паллах, килӗшетӗп. Пирӗн чӑнах та тӗп тӗллев хальхи авторсене, паянхи кун ӑнӑҫлӑ чӑвашла лайӑх ҫыракан авторсене тупса хавхалантарасси. Унӑн кӗнекине калӑплакан сӑмах май хам пултӑм. Ҫавӑнпа та чи малтанах ӗҫе пуҫӑниччен ман ячӗ те ҫукчӗ. Мӗнрен пуҫламалла авторсене ӗҫленӗ май тӗрлӗ материал, тӗрлӗ авторсемпе курса калаҫан. Хӑйне май кӳлепи пулса ҫитрӗ кӗнекен. Мӗнле вырнаҫтарасси пирки шутлама пуҫларӑм. Ҫамрӑксене хавхалантармалла ӗҫлеме ыйтрӑм. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен хӑйсен хайлавӗсене тӑратрӗҫ те. Ман шутпа, 144 страница вӑл сахал мар. Кашни авторӑн хӑйӗн стилӗ, хӑйӗн сӑмахӗ, хӑйӗн шухӑшӗ. Ҫавӑнпа та тур пулӑшсан, издательство малалла тӑрӑшса ӗҫлесен тата ҫӗнӗ сборниксем пуласса шанас килет. Пӗчӗк хуранӑн пӑтти тутлӑ теҫҫӗ, апла вӑл шӑпах та ҫак кӗнеке пухкӑчӗ пирки. Ҫапла пултӑр, чӑнах та. Ольга Леонидовна, пирӗн телекуравҫӑсем те сӑнарӗҫ пулӗ. Паянхи калаҫура эсир пике нумай юрату сӑмаха усӑ куртӑр. Юратнӑ ӗҫ, юратнӑ ӗҫтешсем. Ҫак кӗнекене те эсир юрату туйӑмӗпе хыпса ҫунакан ҫамрӑксем пирки терӗр. Тухакан пухкӑч пирки те юрату пиркиех терӗр. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн юрату? Юрату вӑл пӗтӗм пурнӑҫ пуль. Юратмасӑр пурӑнма май ҫук. Эпир ҫут ҫанталӑка, тавралӑха, чӗр чуна та юрататпӑр вӗт-ха. Юратмасассӑн мӗнле пурӑнмалла калӑр-ха? Ӗҫтешсене юратмасан, ӗҫе юратмасан, ҫемьене юратмасассӑн мӗнре пурнӑҫ илемӗ эппин? Эпӗ сирӗнпе килӗшетӗп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, юрату апла пулсассӑн вӑл пӗтӗм пурнӑҫ. Пирӗн тӗпелте Чӑваш кӗнеке издательствинче ача-пӑча литературин редакторӗ Ольга Леонидовна Федорова пулчӗ. Тав сире калаҫушӑн, вӑхӑт питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ, ҫапла вӗт? Сисӗнмерӗ те, тавах. Тавтапуҫ сире, Ольга Леонидовна. Юратнӑ ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Тата ытларах кӗнекесем сирӗн тухса тӑччӑр. Мӗншӗн тесессӗн кӗнеке тухни вӑл ман шутпа сире малалла ӗҫлеме хавхалантаракан пысӑк утӑм. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Пурне те чи малтанах сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх пулмасан эпир пурнӑҫ илемне те, ҫут ҫанталӑк хӑйне евӗрлӗхне те курма пӑрахатпӑр. Кичем сӑрӑсем пире ҫавӑрса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сывлӑх пултӑр, ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрсе пырччӑр, сирӗн тавра ырӑ ҫынсем кӑна пулччӑр. Ӑнӑҫу сире пурне те. Ҫапла пултӑрччӗ. Тусӑмӑрсем, юратса пурнӑҫа хакласа пурӑнар. Ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Сирӗнпе пӗрле ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Самделова, пултӑм. Ҫак эрнене лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ирттерер. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ шур кӳл умӗнче, илемлӗ витаминче. Ромашка шурӑ чечек каласа тӗрӗсне юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка шурӑ чечек каласа тӗрӗсне юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Ыр кун-ҫул сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка шурӑ чечек каласа тӗрӗсне юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка шурӑ чечек каласа тӗрӗсне юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп. Эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ахрамашкӑ шурӑ чечек каласа пӗр тӗрӗсне. Юратать мана савниҫӗм, е ирттерет вӑхӑтне. Ахрамашкӑ шурӑ чечек каласа пӗр тӗрӗсне. Юратать мана савниҫӗм, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр.